Ablade abii ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, ŋmɛnɛ mi Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong, mikɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba eba maŋ. Mikɛ bo eba maŋ mli daa. Ŋmɛnɛ wɔyɛ maŋ. Aloo kɛ miye Ga nɛɛ, ole akɛ miyɛ maŋ. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ maŋ hewɔ. Wɔbi mikɛ bo eba maŋ. Kɛ wɔnyɛmimɛi Akanbii kɛ Northerners amɛnyiɛ, abaakɛɛ amɛyɛ amɛmaŋ. Hewɔ ŋmɛnɛ mikɛ Rosie ekpɛ misɛɛ kɛba maŋ. Wɔyɛ nɛgbɛ? Wɔyɛ La maŋ mli. La maŋ mli. Hewɔ ona akɛ mile biɛ. Ona nii, ole maŋ mli jogbaŋŋ. Be nɛɛ, minyɛmimɛi ni yɔɔ Osu miiye awo ŋa. Osu lɛ maŋ ni. La hu maŋ ni. Wɔdamɔ bɛ we fɛfɛo ko hiɛ ni ŋmaa ni bu nɔ gbanya akɛ Honourable, ni bana ni bu wɔ saa ŋma Nyawo Kpakpa Skills Training Program. Ŋmɛnɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ he sane ni wɔkɛbɔɔ gbɛ nɔ, ni wɔwieɔ nɛɛ nibii pii yaa nɔ yɛ screen nɛɛ hiɛ nɔ naa. Rosie, mɛni nibii wɔna fɛfɛo nɛɛ? Yoo, be mina akɛ afee, blɔfo baakɛɛ afee yei komɛi makeup. Ni ji asaa amɛhiɛ ni amɛhiɛ fee fɛfɛo fe nine. Ni mina akɛ asaa ashã blodo, afee cake kɛ mli nibii. Hewɔ nibii ni mina, efee mi fɛo jogbaŋŋ ni mina. Obaaya ni afee bo makeup. Maya ni afee mi eko. Oo, mi lɛ miitao makase makeup eko. Ejaakɛ kɛ mikase lɛ, miyɔɔ he akɛ ebaaha ni ewa mi yɛ bɔɔlu hewɔ nifeemɔ, one two, one two, kɛ mipɔli, mikɛ mifo he fioo fioo. Kɔkɔ Anyigba baagbe mi ee. Mina lɛ mikwɛ. Ni egbe naa ni no ji ekɛ mifeefeemɛi ni ehe amɛshika bibii bibii ko bɛ. Bɛ ŋmɛnɛ kɛ wɔyɛ biɛ nɛɛ, mikɛ bo miiya mfoniri lɛ ni bu wɔsɛɛ nɔ lolo, ejaakɛ shi mami fɛfɛo ko yɛ jɛmɛ. Awo fɛfɛo ko ni no ji akɛ eheɔ mɔ fɛɛ mɔ ewo emli shi akɛ Nyawo Kpakpa. Egbɛi ji Anunyam Gbɔmɔ Rita Odoley Sowah. Miiti mli ekoŋŋ. Anunyam Gbɔmɔ Rita Naa Odoley Sowah. Lɛ ji La Dade Kotopɔŋ mlawoŋ kpeenyo. Eku sɛɛ efee MCE kɛho. Ekɛɛ dabi. Lɛ akɛ awo lɛ enyɛ eta shi ni no ji akɛ shi oblahii abii kɛ oblayei abii komɛi ahi shi ni no ji akɛ amɛbɛ nine naa nitsumɔ. Hewɔ no hewɔ ni ekɛ nɛkɛ nɔ ko eba Kɔkɔ Anyigba. Hewɔ mɛni eshwɛ wɔ? Eshwɛ wɔ akɛ wɔbaabote mli ni wɔkwɛ bɔ ni nifeemɔ baaya nɔ kɛha. Hewɔ ofainɛ, nyɛhaa wɔbotea mli ŋkoo. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Yoo, bɛ amrɔ nɛɛ wɔkɛ wɔ diɛŋtsɛ, wɔ Honourable baagba sane ni etsɔɔ wɔ nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, kɛ egbe naa lɛ kɛ wɔbaashara shi ni wɔkwɛ nibii lɛ bɔ ni eka shi kɛha. Amrɔ nɛɛ bɛ wɔkɛ Awo Kpakpa diɛŋtsɛ ebakpe. Ni mifee adafitswalɔ bɛ, ebi ni makɛɛ lɛ akɛ shi oba kɛ. Shi amrɔ nɛɛ hu eyɛ ewe. Hewɔ mina akɛ bɛ, lɛ ebi ni ekɛɛ mi akɛ shi oba kɛ. Awo Kpakpa miikpee mi ni efala mi lɛ, bɛ mi hu mifala lɛ kɛmiiba Ablade TV lɛ nɔ. Awo fɛɛ fɛɛ. Ejaakɛ nibii ni wɔna, ni wɔnu, ni eyaa nɔ, mina akɛ eyaa lɔ jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ, La maŋbii, Gamɛi, Ghana maŋbii kɛ mɛi fɛɛ ni miikwɛ, shɔŋŋ kɛ kpakpa baasumɔ ni amɛle nibii ni yaa nɔ nɛɛ krɛdɛɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, mada Tsɔfelɛ shi jogbaŋŋ kɛha nɛkɛ hegbɛ ni eŋɔ eha wɔ ni akɛ La Dade Kotopɔŋ bii amɛfɔ̃ oshiki amɛha mi, ni ŋmɛnɛ mi ji amɛmlawoo kpeenyo. Dani mabaye mlawoo kpeenyo lɛ, miha amɛna shiwoo akɛ, kɛ amɛfɔ̃ oshiki amɛha mi lɛ, mabɔ mɔdɛŋ akɛ oblahii kɛ oblayei lɛ, mikɛ amɛ baawo nitsumɔ mli, ni amɛkase amɛnine naa nitsumɔ, bɔ ni afee ni amɛna amɛdaa ŋmaa. Hewɔ ŋmɛnɛ kɛ nyɛba biɛ Ablade TV, nyɛba biɛ, nyɛbaana akɛ nitsumɔ shishi wɔjɛ. Ni Nyɔŋmɔ duromɔ naa wɔkpa he mama 7th of June, ni ji June ni ho nɛɛ nɔ, ni eji nɔ ko ni yaa nɔ. Eji nɔ ko ni wɔmiifee lɛ kɛyashi tamɔ otsi 7 ni wɔmiitsɔɔ amɛ. Ni nyɛbaana akɛ oblayei abii lɛ kɛ oblahii lɛ komɛi amɛba jogbaŋŋ. Hewɔ wɔbaasumɔ wɔle mɛni nibii boteɔ mli. Ani mɛni nibii nɛkɛ amɛkaseɔ ni wɔyɔseɔ nɛɛ? Nɔ ni wɔkɛje shishi ji nibii shãa, cake shãa, donut, blodo. Nomɛi ji nɔ ni yɛ nishãa gbɛfaŋ akɛje shishi. Agbɛnɛ kɛ oba, ni asaa ayemflo kɛ wɔŋsaa wɔhe wɔŋyaa hei srɔtoi srɔtoi lɛ, ni ji blɔfo lɛ baakɛɛ cosmetology lɛ aloo facials lɛ, no hu wɔkɛ no hu eje shishi ni amɛyɛ biɛ. Agbɛnɛ samla feemɔ, ni ji samla feemɔ kɛ Dettol kɛ nibii fɛɛ feemɔ, no hu wɔmiifee no. Agbɛnɛ nikpɛlɔi, amɛ hu amɛyɛ biɛ ni amɛ hu amɛmiikase nikpɛɛ. Agbɛnɛ ashinɔ tsɛmɔ hu, wɔmiifee no lɛ hu. Agbɛnɛ mɛi ni kase nishãa hu, kɛ amɛgbe naa abaatsɔɔ amɛ ice cream kɛ daa dɔkɔdɔkɔi ni wɔnuɔ nɛɛ, soobolo nɛɛmɛi kɛ nibii ni abaatsɔɔ amɛ fɛɛ. Wɔ first batch ni wɔfeɔ nɛɛ, nɛkɛ nibii ni mitsi ta nɛɛ, no ji nɔ ni wɔmiifee. Ni mɛi ni amɛhe yɔɔ nii nɛɛ mli amɛyi baashɛ tamɔ enyiɛ? Kɛ wɔbua amɛ fɛɛ naa, amɛbaashɛ 120. Oh. Jeee nɔ ko bibioo. Ni okɛɛ yɛ afi kome mli obaafee lɛ shii enyɔ. Ofainɛ, daa afi wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaafee shii enyɔ. Misumɔɔɔ ni oblanuu ko loo oblayoo ko baahi shia kɛkɛ ni efeee nɔ ko. Kɛ ogbe skul naa hu po lɛ, yɛ be mli ni omɛ ni otsa nɔ, no hu obaanyɛ obakase kɛ be lɛ ni wɔkɛmiifee lɛ ehi ha bo lɛ. Kɛkɛ, daa gbi lɛ nɔ ko miiya nɔ yɛ maŋ mli. Taflatsɛ, nɔ ko tamɔ nibii ni ashãa nɛɛ, eji nɔ ko ni daa gbi lɛ ahe, titri wɔ Ghanabii lɛ, wɔsumɔɔ blodo jogbaŋŋ. Wɔ daa leebi lɛ, ahɔɔ blodo, mɛi nu tii, anu koko kɛ nii. Ni mita shi nɛɛ be mli ni miya skul ni oblayoo ji mi, mihɔɔ blodo. Hewɔ nishãa lɛ, ekã mitsui nɔ waa. Ejaakɛ eshɛ be ko lɛ, mina akɛ shi mɛi kɛ blodo lɛ jɛɔ La sɛɛ gbɛ ni amɛba. Ona akɛ baa maŋ mli. Baa maŋ mli. Kɛ amɛtere nɔ biɛ, amɛkɛjɛ Ga. Aloo ekɛjɛ he kroko ni ekɛba La. Hewɔ ni ebafee mi naagba fioo akɛ shi mɛni hewɔ wɔnyɛɛɛ wɔfee. Shi fɛɛ kɛ wɔfã wɔnane ni wɔtsɔɔ amɛ, amɛbaanyɛ amɛkɛtsu nii. Baanyɛ akɛtsu nii, ni be ni ashã blodo lɛ, ni ekolɛ bo mɔ ni okwɛɔ nɛɛ, bo obaakase ni ofee ni kɛ shika abɔ gbɛ nɔ, kɛ atade hu otaoɔ ni ofee lɛ, ayɛ eko yɛ biɛ nɛɛ, ni miba nɛɛ, kɛ Joshua baakai lɛ, oblayoo ko be ni ewo maŋ hiɛ, ni ena mi pɛ ni ekɛɛ, oh, ntsɛ, mɔ ni mimɛ ni ebata shi ni matsu enii lɛ, mɔ ekpe sɛɛ fioo, kɛ bo obaanyɛ ota shi ni bɔɔli. Makpa oyi nɔ ko fioo lɛ, ni ewie nakai ewo mi ŋmlɔ. Kwɛmɔ atɔ bo daa ni afee lɛ makeup. Mi imagine bɔ ni mihiɛ baatsɔ ya. Jeee shwɛmɔ kwraa. Hewɔ kɛ oba biɛ miishɛɛ sɔŋŋ, shi ahɛ nɔ akadi naa wala bɛ amɛmiikase nii. Hewɔ kɛ mɛi ni amɛkwɛɔ ni efee amɛ fɛo ni amɛbaasumɔ ni amɛkɛ amɛhe awo nii nɛɛ mli lɛ, mɛɛ gbɛ anɔ amɛbaatsɔ, ani kɛ amɛba abaahe amɛ shika? Fɛɛ akɛ enɛɛmɛi ji nibii komɛi ni wɔnyɛmimɛi baasumɔ ni amɛle. Nitsumɔ kasemɔ nɛɛ ni wɔje shishi nɛɛ, mɔ ko pɛ, Gamɛi ba, wɔbaakɛɛ agbute. Nakai, mɔ ko wo agbute ko. Amɛ fɛɛ amɛba ni amɛkɛ amɛniji ba, kɛ amɛjwɛŋmɔ ba, koni amɛbana nɛkɛ nilee nɛɛ. Hewɔ Nyɛ Awo Kpakpa Skills Training Program lɛ, wɔheee shika. Nɔ ji akɛ obaaba ni okɛ ohe abawo mli, ni okɛ ojwɛŋmɔ awo mli, ni okase, ni ole lɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ jwɛŋmɔ nyɛ eko kroko obaana akɛ, be ni teacher miitsɔɔ nii lɛ, oleee, no hewɔ ni miti mli akɛ shi okɛ ojwɛŋmɔ afata he. Bɔ ni afee ni kɛ atsɔɔ bo lɛ, onyɛ ole ni bo hu okatsu nii. Ni kɛ otaoɔ ni oba ni obakase eko lɛ, wɔyibɔi ni obaanyɛ otswa ji office line lɛ nɔ ni obaanyɛ otswa ji 059 689 5072. Ni ji kɛ otaoɔ obaŋmɛ ogbɛi ni obakase eko lɛ, ejaakɛ ni wɔfee nɛɛ, kɛmiiya afi lɛ naagbee lɛ, wɔbaafee ekome hu kɛfata he. Yibɔi lɛ ji 059 689 5072. Office line nɛɛ nɛ. Agbɛnɛ mi diɛŋtsɛ, mi number hu ni kɛ obaasumɔ ni okɛ mi ana sanegbaa ko aloo obi mi nɔ ko yɛ he lɛ, no hu 020 246 8672. Agbɛnɛ nii ni wɔfeɔ, wɔfeee lɛ kɛkɛ. Wɔyɛ administrator, blɔfo kɛɛ, mɔ ni miikwɛ nitsumɔ fɛɛ, ni e-coordinate nɔ fɛɛ nɔ, ni ekɛ teacherfoi kɛ school bii fɛɛ naa shramɔ. Lɛ hu, lɛ ji Auntie Grace. Lɛ hu eyibɔi lɛ ji 0277 604199. Wɔ nɛkɛ yibɔi nɛɛ ni mitsi ta nɛɛ, kɛ ootao ole nɔ ko yɛ nitsumɔ kasemɔ he lɛ, kɛ otswa nɛkɛ yibɔi nɛɛ, obaana hetoo jogbaŋŋ. Kɛ ootao hu ni ole, oyɛ La maŋ mli, ni mi office lɛ yɛ, wɔtsɛɔ jɛmɛ La Total lɛ, esɛɛ tuuntu, kɛ oba jɛmɛ kɛya Salem gbɛ, no hu office lɛ yɛ jɛmɛ, obaana akɛ nibii yaa nɔ jogbaŋŋ. Bo hu ba ni obaŋmɛ ogbɛi, a-fill form, ejaakɛ esa ni wɔle omli tso fioo, kɛkɛ kaakwɛ he ni otee skul lɛ kɛshɛ. Wɔkwɛɛɛ no. Shi ja bɔ ni mikɛɛ, kɛ okɛ oniji lɛ kɛ ojwɛŋmɔ ba, ni obaanyɛ ofee lɛ, kɛkɛ ofee. Agbɛnɛ, nii lɛ ni wɔtsɔɔ hu lɛ, jeee ni practicals lɛ pɛ ni afee. Shi otsi nɛɛ mli nɛkɛ, wɔmiitsɔɔ amɛ bɔ ni amɛbaato amɛshika gbɛjianɔtoo, bɔ ni amɛbaafee packaging, ni ji kɛ oshã nii lɛ, bɔ ni okɛ baawo, okɛ wolo baaha he, ni ebaafee akɔnɔ eha mɛi ni amɛbaahe lɛ, no hu wɔmiitsɔɔ amɛ bɔ ni afee ni, ejaakɛ bei komɛi nibii komɛi po ni onaa, eŋɔɔɔ tsɔ lɛ, shi wɔ wɔnibii ni wɔfeɔ special diɛŋtsɛ. Special, ewɔ. Esa ni osaa onaa, ntsɛ. Ni obaana nibii ni wɔnyɛmimɛi nɛɛ, wɔkɛ wɔbii nɛɛ, amɛmiikase ni amɛmiifee. Eyɛ fɛo kɛkɛ. Ni teacherfoi lɛ hu amɛjie amɛtsui mli fɛɛ ni amɛkɛmiitsɔɔ amɛ. Ewɔ ba ni bo hu obakase nɔ ko. Mikɛɛ baakase nɔ ko, ofata nɔ ni otsuɔ he, kɛ otsu nii momo. Ni kɛ otsu nɔ ko hu lɛ, baakase nɔ ko. Ni ona kaplɛ kɛwo odɛŋ. Nyɛ awo lɛ, miheɔ miyeɔ akɛ shi matsɔɔ bo bɔ ni ayawo lɛ. Shi miheɔ loo lɛ mihaaa bo. Ejaakɛ loo lɛ, nɔ ni mahe maha bo lɛ, ekolɛ edaa. Shi kɛ mikɛ bo fɛɛ tee nu lɛ mli lɛ, wɔ fɛɛ wɔbaanyɛ wɔhe. Loomɔ bɔ ni obaanyɛ. Nakai, loomɔ bɔ ni obaanyɛ. Nakai. Mi lɛ nɔ po ogbe mi lɛ. Ejaakɛ ojie nii amli. Okɛɛ, kɛ otee skul kɛshɛ nɛgbɛ, ba. Oyana dromɔ ni okɛya skul lɛ, bo lɛ ba. Ni kɛ oyɛ nitsumɔ ni otsu momo, ni kɛ obaasumɔ ni bo lɛ ona nɔ ko fioo yɛ side lɛ ni okɛna shika hu lɛ, bo lɛ ba. Ni kɛ obɛ nitsumɔ hu, akɛ oba. Ewɔ category mli fɛɛ category ni ofall, awo kpakpa kɛɛ, naa, egbɛ fijiaŋ, bo lɛ ba ni obakase ni okɛna nɔ ko ni okɛfo he. Ni okɛɛ mɛi ni po ni eba amɛteŋ ekomɛi, amɛbɔi nibii ekomɛi feemɔ kɛ hɔɔmɔ momo, ni shika ebɔi, amɛkotoku miiba. Eyɛ gbeyei, oblayei komɛi, amɛbaa mla, teacher kɛɛ amɛbaa mla, kɛ amɛbashã nii lɛ, kɛ amɛshi baahɔɔ aha amɛ. Ni amɛkɛɛ ahe kɛkɛ, ahe kɛkɛ. Ni nɔ ko ni, gbɛjianɔ ko ni mito ji akɛ shi, kɛ okase otã, ni obɛ flɔnɔɔ ni akɛshãa nii lɛ, nyɛ awo kpakpa kɛɛ bo lɛ baashã nii lɛ ni oya ni oyahɔɔ. Nɔ ni yɔɔ mli ji o gas lɛ, esa ni okɛ o gas aba. Ogbɛjianɔ ni abaato yɛ gas lɛ he lɛ, no lɛ, kɛ be lɛ shɛ, shi oven lɛ kɛ biɛ shikamɔ, obaanyɛ obakpɔtɔ nii lɛ, ni oshã nii lɛ, ni okɛya ni oyahɔɔ. Misumɔɔɔ mɔ ko ata shi akɛ shi ebɛ nitsumɔ ko, aloo ni ebakase etã, enaaa he ko ni eshã nii lɛ yɛ. Mikɛɛ ba ni obashã ni oya. Kɛ be falɛ shɛ, oven lɛ wɔbaahe babaoo, ewɔ ebaala akɛ shi ni oba mɔ ko ni yɛ oven lɛ mli, ewɔ onyɛɛɛ oshã onɔ. Blɔfo kɛɛ excuse ko bɛ. Excuse ko kwraa bɛ akɛ shi obaata shi. Ewɔ fɔlɔi, enɛ hu bɛ ha nyɛ ee. Nyɛgua nyɛbii akɛ nyɛmɔ onukpai kɛ nibii ni nyɛmiibo toi, nyɛgua nyɛnyɛmimɛi, oblahii kɛ oblayei ni baa hewalɛ, koni amɛtsui wɔnyɛ sɛɛ. Miyɛ saji bimɔ enyɔ, koni wɔkpla sɛi. Klɛŋklɛŋ ji akɛ, nifeemɔ nɛɛ, nifeemɔ wulu ni, ni Kotoku Folo nyɛŋ efee nɛkɛ nɔ ni yaa nɔ, ni aloo kɛ afee po lɛ ni esɛɛ egbala shi. Wɔmiibi akɛ, nɛgbɛ Awo naa eshika yɛ? Shika babaoo ko yɛ ni Awo kɛmiifee nii nɛɛ hewɔ be mli ni ekɛɛ wɔ fɛɛ bɛ ŋmɔ bibii yɛ. Kɛjɛ nakai nii lɛ, te baafee tɛŋŋ maŋ fɛɛ baanyɛ awa nɛkɛ nɔ kpakpa nɛɛ ni enyɛ ehi shi daa kɛha Lamɛi? Ntsɛ Obodai, oyiwaladɔŋŋ jogbaŋŋ. Nɔ ni wɔje shishi klɛŋklɛŋ nɛɛ, wɔbaafee kɛtsɔ Common Fund lɛ mli. Kɛ mikɛɛ wɔbaafee kɛtsɔ Common Fund lɛ mli, wɔbaana akɛ wɔ access ko Common Fund lɛ, shi Common Fund lɛ baa pay kɛha klɛŋklɛŋ nɔ nɛɛ. Shi bianɛ, mi administrator, mikɛ lɛ tsa yaa ni wɔmɔmɔ shi ni wɔkɛmiifee klɛŋklɛŋ nɔ. Ejaakɛ bei pii lɛ, kɛ oyabi wamɔ kɛjɛ he ko lɛ, kɛ ofeko nii ko ni mɔ baana, ebaafee lɛ akɛ, kɛ eha bo shika, etsɛ shika efɔ̃. Hewɔ Awo kpakpa, mikɛ mi administrator ta shi mikɛɛ, wɔbaafee nii nɛɛ, bɔ ni afee ni kɛ ana nɔ ni wɔfee lɛ, ni wɔtee wɔmiibi wamɔ, abaanyɛ awa wɔ, akɛ wɔbaanyɛ wɔfee. Yoo, baa mrɔ nɛɛ, La fɛɛ Awo kpakpa, ni ji yoo fɔ yoo, anunyam gbɔmɔ, Rita Naa Odoley Sowah wɔnaa ee. etsɛko tsɔ ona lɛ yɛ gbojee mli kɛ efɛo. Ona makeup lɛ ni efee lɛ, makeup lɛ efɛo naakpa. Shi amrɔ nɛɛ hu lɛ, afee lɛ makeup lɛ ekoŋŋ ni ebaafee fɛo naakpa mli naakpa. Ni mɔ ni kɛ nibii lɛ tsɔmɔ ehiɛ fɛɛfɛo nɛɛ, mɔ hu lɛ hu student ni yɛ biɛ ei. Wɔna wɔle akɛ ekase ni ekase po nɛ, aahu po ni egbe naa. Yoo, bɛ wɔmɛ kɛkɛ ni wɔkwɛ bɔ ni enaamuu lɛ baaji aha ni wɔkɛ anunyam gbɔmɔ, Honourable, baana sanegbɛ ekoŋŋ ni eha wɔle bɔ ni feeling nɛɛ ji eha. Ni ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, wɔnyɛmi yoo lɛ kome damɔ shi ni ekwɛ nii lɛ. Edamɔ sɛɛ flɛŋŋ ekwɛ. Eji mɛi ni tsɔɔ wɔnyɛmimɛi yei kɛ hii nɛɛ anii lɛ amli ekome. Ehewɔ matsi mabɛŋkɛ lɛ koni shra wɛ ekɛɛ wɔ, ekolɛ makeup ni ayɛ mli srɔtoi. Ekolɛ ayɛ mbele ŋala nɔ. Ayɛ ŋkwadu etsu. Koni etsɔɔ wɔ emli nɔ krɛdɛɛ ni a-select ni afee aha nyɛ awo kpakpa nɛɛ. Minyɛmi yoo, obaakɛɛ, Ablade TV nɛ. Mɛni wɔna akɛ afee aha Honourable nɛɛ? Ofainɛ afee lɛ day makeup. Day makeup. Mɛni boteɔ mli? No lɛ, hiŋmɛi sɛɛ wɔfoɔ. Bɛ agbɛnɛ kɛ foundation fioo lɛ, bɔ kɛfee. Agbɛnɛ kɛ o powder fioo lɛ, bɔ kɛfee. Ni afee Honourable lɛ, ekolɛ eyɛ meeting ko leebi nɛɛ, oya oya ni etaoɔ ni ekɛ mɔ akpe. Ehewɔ kɛ ofee lɛ nɛɛ, ebaanyɛ ekɛya e-meeting nɛɛ. Ni Honourable lɛ, wɔle enitsumɔ momo. Be mli ni ekwɛ nɔyaa nibii yɛ maŋ mli lɛ, eya mla wo ni ekɛ pɛŋ yafɔ wolo nɔ. Ni ewieɔ hu jogbaŋŋ. Ehewɔ kɛ eshi biɛ lɛ, eya parliament nifeemɔ, mla wo ŋkpee hiɛ nitsumɔ. Ni eyɔɔ yaa kɛ ŋmɛnɛ kɛ epue lɛ, abaana akɛ yes, edeŋmegbomɔ efeko yaka. Ehewɔ wɔmɛ ni agbe naa aha lɛ, koni wɔkɛ lɛ agba sane. Nii efee fɛo waa. Obaana akɛ akase nii jogbaŋŋ. Nakai, eha ni mitsake nɔ, miikpɛlɛ waa. Ele bɔ ni a-use, ena atsɛɔ lɛ makeover. Aye, nakai, nakai. Wɔnɛ quick one nɛɛ ni kɛya nitsumɔ kɛ ofee lɛ quick one, bɔ kɛtee. Honourable, te bo diɛŋtsɛ ona nii lɛ, te ona? Oh, tsakemɔ eba mihiɛ nɔ. Nakai nibii ekpa mihiɛ ni afo mihiŋmɛi sɛɛ nɛkɛ nɔ, mitsake kwraa. Ehewɔ, mina miishɛɛ hu ejaakɛ mɔ ni fee aha mi lɛ student ni. Obaana akɛ nii ni atsɔɔ lɛ ebo toi ni ekase ni ekɛmiitsu nii. Blɔfo baakɛɛ e-apply lɛ jogbaŋŋ. Ehewɔ mina miishɛɛ waa. Wɔna miishɛɛ. Enɛ kɛ wɔna agbɛnɛ, minyɛ kɛtee shop mli lɛ, bɛ kɛ migbe naa mapay. Nakai, nakai. Ah, nakai. Ejaakɛ amɛ, amɛkɛtsu nii, ehewɔ esa ni wɔwo amɛ nyɔmɔ, ni amɛna shika, ni amɛkɛkwɛ amɛhe. Migbɛi ji Grace Ayɔkɔ Ntiaba. Miji administrator kɛha Nyɛ Awo Kpakpa Skill Training Program ni efeɔ yɛ La Dade Kotopɔŋ constituency nɛɛ. Yoo, kɛjɛ be ni nyɛje shishi kɛbawa ŋmɛnɛ, te ona nifeemɔ kɛha tɛŋŋ? Oo, bɔ ni nifeemɔ yɔɔ, jeee nɔ ko ni afee lɛ akɛ bɔtuɔ bɔtuɔ. Blɔfo baakɛɛ intensive. No hewɔ daa nɛɛ asha nii, daa nɛɛ afee makeup. Ehewɔ be ni amɛna nyɔɔŋ kome lɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛmiifee yɛ amɛkutsei amli. Ehewɔ amɛna he sɛɛ ni ehi. Atsɔɔ amɛ nii kpakpa, ana, wɔna qualified teachers ni tsɔɔ amɛ nii lɛ, nitsɔɔmɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. Yoo, mɛi ni miikase nifeemɔ nɛɛ, amɛmiikwɛ bo amrɔ nɛɛ, mɛni oyɔɔ ni obaakɛɛ amɛ? Miitao makɛɛ amɛ akɛ amɛkɛ amɛhewalɛ awo mli. Nyɛ Awo Kpakpa etsɔ gbɛ kpakpa nɔ, ni esumɔɔ ni ewa emaŋ, ni ewa Ghana fɛɛ. No hewɔ kɛ amɛna nɛkɛ hegbɛ, amɛkɛ amɛhewalɛ awo mli, koni amɛna sɛɛ, koni amɛ diɛŋtsɛ amɛnyɛ amɛtsu amɛnii, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛna amɛshika, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛkwɛ amɛhe, amɛkwɛ amɛwekumɛi, ni amɛkwɛ amɛmaŋ fɛɛ. Yoo, ani nɔ ko kã otsui nɔ ni obaasumɔ ni owie ni ale nɔ mibiko bo? Nɔ ko ni mitaoɔ ni mawie kɛkɛ ji akɛ shi Nyɛ Awo Kpakpa efeee nii ehaaa lɛ pɛ ehe, akɛ ekolɛ ekuu mli ni eyɔɔ, shi efee eha mɔ fɛɛ mɔ. Egbele etsui mli kɛ enine mli, ni esumɔɔɔ ni mɔ ko kɛ nɔ ko baa. Ejaakɛ mɔ ko baana eko, mɔ ko naaa eko. Hewɔ lɛ diɛŋtsɛ eheɔ materials lɛ fɛɛ, equipment ni yɔɔ biɛ nɛɛ fɛɛ lɛ ehe. Kɛ be ni e-assume office as MP lɛ, ekã etsui nɔ akɛ ebaa-train oblahii kɛ oblayei yɛ La Dade Kotopɔŋ. Ni Nyɔŋmɔ dromɔ naa ena he ko ni efee. No hewɔ wɔmiida lɛ shi. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli. Mɛi ni tara shi fɛɛ aba. Nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi ni kwɛɔ mi fɛɛ, nyɛhaa nyɛbii aba. Ehe hiaa akɛ ole wolo loo oleee wolo. Wɔmiihe mɔ fɛɛ mɔ. Wɔkɛ Ga feɔ, wɔkɛ Twi feɔ, wɔkɛ Blɔfo hu feɔ. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ naa he sɛɛ. Yoo, ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Bo hu oyiwaladɔŋŋ. Miida nyɛ shi akɛ nyɛha mi nɛkɛ hegbɛ. Nyɛ awo kpakpa. Nɛkɛ, ena nɛkɛ bɛ nɔ ko miifee mi kwraa. Ei, blodo lɛ wɔbaashã ni wɔhɔɔ blodo. Aloo jeee nakai? Ahaa, agbɛnɛ sausage rolls hu, amɛfee nibii fɛɛ fine. Kɛkɛ ni wɔbale biɛ nɔ mli lɛ. Kaagbele nii anaa atsɔɔ honorable wei. Nakai hewɔ, wɔ sausage roll nɛ, wɔ cake bibii nɛ, kɛ wɔ ring donuts, kɛ meat pie, kɛ cutting biscuit. Biscuit lɛ, piping biscuit. Hewɔ, obaana akɛ shi kɛ oyɛ nɔ ko feemɔ, ni oha amɛ order, amɛbaanyɛ amɛfee lɛ jogbaŋŋ. Cake bibii obaashã jio, cake wuji obaashã jio, fɛɛ amɛle shãa. Ring donut lɛ nɛ, meat pie nɛ, sausage roll, enɛ biscuit srɔtoi srɔtoi, cutting biscuit kɛ piping biscuit. Hewɔ obaana akɛ enɛɛmɛi fɛɛ wɔnaa, bianɛ wɔle feemɔ yɛ Dade Kotopɔŋ. Hewɔ kɛ oyɛ order ko lɛ, kɛbaha wɔ, ni wɔbaafee lɛ jogbaŋŋ. Nɛgbɛ spring roll lɛ yɔɔ? Nakai. Nɛkɛ spring roll ba asaa naa lo? Ofainɛ obaanyɛ osaa naa. Nɛgbɛ tissue yɔɔ? Nakai. Shi miiya akɛ beni wɔbaagbe naa. Ntsɛ, esa ni osaa naa, esa ni owa mi ni wɔsaa wɔnaa. Yoo, mi masa biscuit lɛ naa. Hewɔ bo hu saa nɔ ko naa. Ofainɛ yoo. Enɛ, Rosie, oyɛ jɛmɛ lo, miiye miishi bo ee. Shi babaoo yɛ biɛ. Nakai, babaoo yɛ biɛ. Hewɔ, miikɔ enɛ piping biscuit, nɔ ni miikɔ nɛ. Hewɔ miiye makwɛ. Efee mi unu nɔ ba nchi ni. Emli egbi fine. Ni eŋɔɔ naakpa. Ni eŋkɔ baashã, oha order ni osumɔɔ sikli pii ni okɛ amɛ hu, amɛkɛ, amɛfeɔ lɛ nakai. Eŋɔɔ waa. Ntsɛ, te ona lɛ tɛŋŋ? Jeee shwɛmɔ nɔ ko. Eŋɔɔ. Waa, waa. Tɔ kwa wo da. Ebiɔ ni bo baasɔɔ naa. Okay. Ofee ma tsi abɛŋkɛ. Honorable Adaruma. Agbɛnɛ ntsɛ akɛ spring roll. Onukpai fɛɛ ni tsɔɔ amɛ nii. Nakai, wɔ teacher nɛ, teacher Dora. Oh, teacher Dora, ofainɛ oba. Owa naa yɛ fɛo. Waa. Ni amɛkɛ miishɛɛ miitsɔɔ oblayei kɛ oblahii anii lɛ. Hewɔ nitsumɔ miiya nɔ jogbaŋŋ. Ejaakɛ amɛkɛ miishɛɛ fɛɛ lɛ, obaana akɛ mɛi hu naa miishɛɛ ni amɛkase. Awo bo otsu nɔ. Fɛɛ shidaa fɛɛ yaa nyɛ kpakpa dɛŋ. Ejaakɛ shi jeee mɔ fɛɛ mɔ ni baanyɛ efee enɛ. Wɔyaa hei srɔtoi srɔtoi ni otsi pɛ akɛfeɔ, ni wɔ apayɔ shika pii. Shi lɛ, efee lɛ free. Mi kɛ free po efee mi naakpɛɛ ejaakɛ he komɛi ni wɔtee atsɛɛɛ gbɛi lɛ, wɔtee lɛ otsi pɛ. Aheee amɛ shika pii. Ni nii lɛ kɛ atsɔɔ pie ŋmɛnɛ, wɔɔtsɔɔ dɔŋŋ. Kɛ atsɔɔ atsɔmɔ ŋmɛnɛ, wɔɔtsɔɔ dɔŋŋ. Shi wɔ, wɔtsɔɔ ŋmɛnɛ, wɔtsɔɔ wɔ wɔsɛɛ. Bo hu ba kɛ onine aba wo mli ni okwɛ bɔ ni mixture yɔɔ lɛ ha. Bo hu feemɔ makwɛ. Kɛ nakai hewɔ ni no mli sɔŋŋ wɔhiɛ. Enɛ lɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛfee, jeee mifee eko kwraa. Amɛ diɛŋtsɛ amɛfee, amɛmɔdɛŋbɔɔ ni, amɛbɔ mɔdɛŋ. Nakai. Wɔyaa hei komɛi ni onaaa naa shi mɛi nɛɛ amɛbɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ. Nakai, nakai, nakai. Be pii ta sɛɛ ni miikwɛ amɛ ni mimɔ yɛ ntsɛ mi akɛ, hey, these people are serious o. They want to take over from me. Nakai. Obaale fe o teacher. Obiɛ nɛɛ tsɔɔmɔ wɔ nɔ ni obi. Ofainɛ agbele naa ni wɔkwɛ. Spring roll shi, wɔ oven nɛɛ efee busy, wɔkpaako wɔbaashi. Shi wɔ blodo nɛɛ, wɔ butter bread lɛ hu yɛ mli. Agbo agboi. Yɛ oven nɛɛ mli. Wɛ nɛɛ. Bread roll, sugar bread nɛ. Sugar bread nɛ. Aha. Bread roll sɛɛ nomɛi ni bei pii akɛ nibii ehɔlɔ mli lɛ. Aha, ni akɛ salad lɛ woɔ mli lɛ. No mli atsɛɔ lɛ sandwiches. Shi enɛ roll lɛ diɛŋtsɛ nɛ. Wɔkɛ gbɔmɔ too wɔfee lɛ sandwich, wɔbaagba teŋ. Ekɛ wɔkɛ, wɔbɔi lɛ ajwamaŋ nibii feemɔ. Ena. Ni bread rolls lɛ hu, mɛi komɛi feɔ no pɛ ni amɛ hu no pɛ amɛhɔɔ. Mɛi ni feɔ sandwich lɛ hu baheɔ bread rolls lɛ. Aha. Hewɔ enɛ nitsumɔ babaoo ni, ni atsɔɔ amɛ bɔ ni amɛbaa package nibii amɛha, ni ji entrepreneurial skills akɛha amɛ. Bɔ ni afee ni kɛ oshi biɛ, ekafee akɛ blodo lɛ, ni okɛbaawo package mli fine, kɔkɔ kaawo nɔ ko kwraa mli ni ebɛ hiŋmɛi nɔ. Wɔmiitao ni amɛ. Blodo lɛ hu ni yɔɔ, miitsɔɔ amɛ jogbaŋŋ, ejaakɛ shi blodo lɛ kɛ ebeko lɛ, kɛ ojie nɔ obaana akɛ ebeko. Ni amɛjie nɔ kɛ amɛ akɛ eshwɛ fioo, kɛ ebeko lɛ, kɛ ojie nɔ kɛkɛ enyɔ. Obaana ebaanyɔ ewo mli. Mitsɔɔ akɛ ebeko shi enɛ ebe lɛ jogbaŋŋ. Yoo. Mi, gbɛtɛ nɛɛ miyeee blodo moŋ nɛ shi esa ni masaa minaa. Ejaakɛ blodo sane miigba minaa. Akɛ blodo jɛɔ hei hei ni abahɔɔ yɛ Dade Kotopɔŋ nɛɛ. Minyɛmi yoo Gloria bi lɛ, miye blodo he ŋkɔmɔ. Mikɛɛ minyɛmi wɔbaashã blodo lɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ kɛ mina ni ashã blodo lɛ, mitsui egbo waa. Nyɛkɛ nyiɛ akutsei amli ni nyɛhɔ̃ɔ blodo lɛ nyɛhã mi. Hewɔ mitsɛ, minyɛmi Obodai, sa ona ni wɔkwɛ. Awo kpakpa. Yoo. Wɔnyɛ, sikli fa tsɔ yɛ mli. Kɛ ashã lɛ he nɛkɛ. Bɛ tsɔ. Eŋgba ŋwɛ straw, eyɛ fine. Hewɔ, anunyam gbɔmɔ, misumɔɔɔ ni obaashi dani awie nibii yɛ osɛɛ. Be mli ni odamɔ biɛ, wɔle akɛ obe etee, shi mikɛ nyɛmimɛi ekome aloo enyɔ ko baawie. Koni amɛ diɛŋtsɛ bɔ ni amɛna ŋmɛnɛ nifeemɔ, aloo nikasemɔ, bɔ ni amɛna lɛ ha, koni agbɛnɛ amɛye he odase. Hewɔ nyɛfainɛ nyɛteŋ namɔ baakɛɛ wɔ nɔ ni ekase, kɛ bɔ ni ena nifeemɔ nɛɛ ha tɛŋŋ. Ofainɛ atsɛɔ mi Elizabeth Akwɛ. Kɛtsɔ program nɛɛ nɔ, mikase bɔ ni afeɔ meat pie, sausage roll, cake, donut, kɛ nibii pii. Ni kɛ mitee shia manyɛ mikatsu nii. Yoo, mɛni okɛɔ Honorable kɛ ehe wɔŋtsɛ? Ofainɛ miikɛɛ amɛ akɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ babaoo, ni amɛya nɔ, ni amɛfee, ni eshɛ mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Mɛi ni yɛ miishɛɛ fɛɛ, amɛtsi kɛbɛŋkɛ, ni amɛbaŋma amɛgbɛi. Shi nitsumɔ etsa nɔ nakai nɔŋŋ. Nɔ ni okɛɔ ni awie ewo naa lo? Ofainɛ daabi. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ogbɛi? Ofainɛ atsɛɔ mi Comfort Naa Lamle Odartey. Yoo, Awura Lamle, te bo hu ona nɛkɛ nɔ srɔto nɔ ha tɛŋŋ? Nɔ ni mina ji, kɛ nɔ ni mikase ji, biɛ nɛɛ mibakase bɔ ni afeɔ sausage, pie, donuts, kɛ bɔ ni ashãa blodo, kɛ chips. Chips lɛ wɔyɛ mli srɔtoi. Bianɛ ni miba nɛɛ mibakase chips srɔtoi. Ekomɛi yɛ ni mɔ ko yɛ ni eyeee sugar. Ekomɛi yɛ mli ni mɔ ko yɛ hu ni esumɔɔɔ ginger kɛ nibii. Ni ekomɛi yɛ mli hu ni ginger yɛ mli. Mɔ ni lɛ hu ni sumɔɔɔ sugar ni esumɔɔ ginger. Mɔ ni sumɔɔ sugar ni esumɔɔɔ ginger. Hewɔ mibakase nibii pii yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ ni pɛ ni mikɛɔ nyɛ awo pɛ ji akɛ eyiwaladɔŋŋ ni wɔjɔɔ lɛ. Kɛtsɔ enine, ejwɛŋmɔ kɛ nilee nɔ, eha wɔ oblayei bii lɛ nitsumɔi pii. Ni eha ni kɛ wɔtee shia wɔ hu, wɔkɛ wɔnine wooo wɔlagba tee shi, wɔ hu wɔmia wɔhiɛ akɛ wɔbaatsu nii, wɔkɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ waa diɛŋtsɛ. No ba, shika enyiɛ ahe bo dani oje shishi? Ofainɛ mipeee nɔ ko. Opeee nɔ ko nɔ ko? Ofainɛ daabi, mipeee nɔ ko. Yoo, bɛ nyɛsane akpa nɛɛ. Wɔ mami lɛ kɛɛmɔ ji efeemɔ. Ekɛɛ awo agbo tɛ ni lɛɛlɛŋ biɛ miiye he odase. Aloo akɛ okɛɛ naa? Ofainɛ daabi. Wɔnyɛ yoo lɛ ehiɛ fa, ni kɛ akɛɛ ekɛɛ baale nɔ ni ekɛɔ. Wɔnyɛ awo anɔkwa, yeli pɛ sane eyeɔ, oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ. Ogbɛi, koni nɔ ni kɔɔ otsui nɔ about initiative lɛ, koni okɛɛ. Ofainɛ atsɛɔ mi Roberta Akwele Ashong. Ofainɛ nɔ ni kã mitsui nɔ ni mawie ji, wɔteŋ mɛi pii lɛ, wɔshwɛɔ akɛ wɔkase bɔ ni ashãa pastries kɛ nibii shi wɔnaaa shika ni wɔkɛbaafee, ni kɛtsɔ nyɛ awo nɔ, eha wɔ wɔkase nibii pii. For example, mi mileee bɔ ni ashãa meat pie, mileee bɔ ni afeɔ sausage roll kɛ nibii shi kɛtsɔ nikasemɔ ni akɛha wɔ ŋmɛnɛ, bianɛ manyɛ mashi mitsitsi akɛ manyɛ mashã meat pie ni mahɔɔ kɛ nibii. Hewɔ wɔmiida nyɛ awo shi akɛ ni wɔba, ehe wɔ kɛ nine enyɔ. Eshwieee wɔ akɛ oo daabi, eheee wɔ shika, eha ni wɔ fɛɛ wɔba, ni wɔkaseɔ, ni shidaa ni ji enyɔ wɔkɛha wɔtsɔɔlɔ akɛ ena tsui ni etsɔɔ wɔ. Oduakɛ kɛ atsɔɔ nii lɛ, wɔjeɔ gbɛ nɔ fioo shi eshwieee wɔ, enya fiii wɔ, ekɛ wɔ wieɔ bɔ ni sa akɛ oo, nɛkɛ ni abaafee lɛ, kaafee lɛ nɛkɛ, feemɔ lɛ nɛkɛ, wɔkɛ shidaa ha lɛ. Wɔkɛ shidaa hu ha mɛi ni wa nyɛ awo fɛɛ akɛ shidaa ni ji etɛ wɔkɛha mɛi ni fata nyɛ awo lɛ akɛ amɛ hu amɛna tsui Ni amɛba, ni amɛkɛ wɔ bakaseɔ nii. Kɛ wɔtsɛ amɛ wɔkɛɛ oo, amɛbakwɛ work ni wɔfeɔ, amɛnyɛɛɛ amɛba. Ni kɛ mistake ko yɛ, amɛkɛɔ wɔ akɛ oo, enɛ eshwɛ fioo, next time kɛ ofee, feemɔ lɛ nɛkɛ, wɔmiida amɛ shi waa. Oh, mɛni po yɔɔ fɛo nɛkɛ? Auntie Grace, yiwaladɔŋŋ. Nakai ni. Ofainɛ, atsɛɔ mi Mavis Odoley Adjei. Minyɛ naa bianɛ, obaaye fɛfɛo nɛɛ yɛ nɛɛ mifee. Enɛ event nɛɛ, obaanyɛ okɛya wedding, efɛɛ ni oya, obaanyɛ o-use kɛya. Te ofee lɛ tɛŋŋ? Mi diɛŋtsɛ mihiɛ shɛ mi waa. Shi first lɛ, mileee feemɔ, shi nyɛ awo ewo, nyɛ awo kpakpa. Naa Rita Odoley Sowah. Ofainɛ, adaluŋ hewɔ, bianɛ miba lɛ feemɔ. Mi diɛŋtsɛ maŋa fee, ŋɔɔ naa waa akɛ shi mɔ ni matsɛ mi madam akɛ makeup artist. Madam, mi diɛŋtsɛ nɔ ko yɛ to naa tɛŋŋ. Obɔ mɔdɛŋ. Shidaa fɛɛ wɔkɛ Naa Rita, akɛ Rita adaluŋ ni. Wɔbashɛ yɛ ni abashɛ yɛ. Nyɛ awo kpakpa, eyiwaladɔŋŋ yɛ fɛɛ yɛ. Nyɛ awo kpakpa, osɛɛ bɛ. Nyɛ awo kpakpa ŋɔɔ diɛŋtsɛ. Wɔsumɔɔ nyɛ awo kpakpa. Atsɛɔ mi Salome Suele Tari. Ni makeup ni mifee yɛ oblayoo fɛfɛo nɛɛ, eji bridal makeup. Kɛ oyafee wedding, obaanyɛ o-use makeup nɛɛ kɛfee. Ni shidaa fɛɛ wɔkɛ Naa Rita Naa Odoley Sowah. Ejaakɛ kɛji ele ŋkɔŋkɔŋ lɛ, mi hu mileee feemɔ nɛkɛ. Bi naa akɛ shi, ehe fɛɛ fɛo waa, mɛi wie akɛ shi, nɔ ni efee nɛɛ, eyɛ fɛo waa. Miida lɛ shi kɛ Rita Naa. Kaakɛɛ shi ohe fɛɛ fɛo. Shi ni agbɛnɛ abo nɛɛ, owo ayiŋ okwɛ bo diɛŋtsɛ ohiɛ. Ofainɛ, mina akɛ mihe fɛɛ fɛo. Ona agbɛnɛ akɛ bo diɛŋtsɛ ohe fɛɛ fɛo. Shi jeee nɔ ni mɛi fɛɛ wieɔ, amɛnɔ hu yɛ mli. Shi ni bo hu bo diɛŋtsɛ okwɛ ayiŋ mli, ona akɛ ohe fɛɛ fɛo. Yoo, toibolɔi kɛ kwɛlɔi, te nyɛ hu nyɛna, ni nyɛ hu nyɛmiikwɛ kɛmiitsɔ TV ayiŋ mli lɛ. Oo, ofainɛ kwɛmɔ camera, maŋbii miitao amɛkwɛ bo jogbaŋŋ. Te nyɛ hu nyɛna oblayoo lɛ tɛŋŋ? Ehe fɛɛ fɛo ona. Yoo, bɛ nyɛmimɛi ni yɔɔ biɛ adaluŋ. Ehewɔ mɛni nyɛkɛɔ anunyam gbɔmɔ Rita Odoley Sowah? Shidaa fɛɛ wɔkɛbaaha lɛ, ejaakɛ kulɛ kɛji ele mi hu mileee makeup feemɔ. Ni mi hu eha ni mi hu mibatsɔ makeup artist kpakpa ko. Miibi wala sɛɛtsɛlɛ kɛha lɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Dora Kɔkɔi Ekwei. Efeɔ mi akɛ be ni miba, minyɛɛɛ mafee ni mibɔ mɔdɛŋ, shi shidaa Rita Naa Odoley Sowah akɛ minyɛ mifee nɛkɛ nude makeups nɛɛ. Ebaanyɛ ekɛya party, kɛ eya sɔlemɔ, ekolɛ eya outdoor loo shia eko fioo lɛ. Kɛ misaa nɛkɛ ehiɛ nɛɛ, ebaanyɛ ekɛya engagement po be ni eyɔɔ, eyɛ fɛo po ni ebaanyɛ ekɛya. Wɔ shidaa Rita Naa Odoley Sowah akɛ enyɛ ebɔ mɔdɛŋ ekwɛ wɔ. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ mishɛ ni mishɛ kɛ ekolɛ wɔ po mɔ ko tsɛ mi lɛ, manyɛ mafee ni mafee makeup artist. Wɔyiwaladɔŋŋ. Impression. Te ona nifeemɔ lɛ? Mina akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ, ejaakɛ 3 weeks pɛ ni. Mi diɛŋtsɛ, fashion class miyɔɔ. Shi within 3 weeks lɛ, mina akɛ nɔ ni amɛfee lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni mɛi yaa. Aya 1 year, 2 years ni amɛnyɛɛɛ amɛfee nɔ ko yɛ he. Shi within 3 weeks nɛɛ, enɛ hu po lɛ, esa wɔ fɛɛ wɔhiɛ. Wɔkɛɛ nyɛ awo kpakpa yiwaladɔŋŋ. Yehowa ajɔɔ lɛ. Makeup nɛɛ ni mifee lɛ, obaanyɛ okɛya party, outdoor, nɔ fɛɛ nɔ. Shi agbɛnɛ ni ji enyɔ, mikɛ shidaa ha Naa Odoley, ebɔ mɔdɛŋ eha wɔ. Akɛɛ 3 months, shi wɔshɛko 3 months, within tamɔ 1 month pɛ ni, kɛ Yehowa ajɔɔ lɛ. Okay. Te bo diɛŋtsɛ ona nɔ ni ofee lɛ tɛŋŋ? Oo, mi diɛŋtsɛ ni mikwɛ mihiɛ mli lɛ, mina akɛ mifee sɔle kwraa, mihe fɛɛ fɛo waa, diɛŋtsɛ. Bɛ obaamɛ ni wɔ oblahii abii lɛ, wɔkɛɛ bo akɛ ohe fɛɛ fɛo waa, aloo ona lɛ nakai? Ɛɛ, shi mi diɛŋtsɛ ni mikwɛ, mina akɛ mihe fɛɛ fɛo waa. Yoo, lɛɛlɛŋ ohe fɛɛ fɛo waa. Oo. Wɔmiida Rita Odoley shi waa, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ akɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yɛ ŋlɛnɔ ni wɔshɛ yɛ nifeemɔ nɛɛ nɔ, wɔbajwa yɛ sɔlemɔtsu ko hiɛ, ni yɛ we nɛɛ, wɔnyɛmimɛi abii lɛ ni amɛmiikase nine naa nitsumɔi srɔtoi srɔtoi, ni abua amɛ fɛɛ amɛnaa, ni atoɔ tsitsiatsɛmɛi ni he li, ni amɛmiitsɔɔ amɛ nii tamɔ atee skul tsu mli ni atsɔɔ amɛ anii. Hewɔ jeee akɛ bɛ akɛ nine lɛ miikase nii lɛ hu pɛ, shi agbala nibii amli bɔ ni kɛ otee skul tsu mli ni afeɔ, ni kɛ bɔ ni amɛbaaha ni amɛnitsumɔ ama shi shiŋŋ, kɛ bɔ ni ebi ni amɛkɛ maŋbii kɛ amɛkpelɔi ashara jogbaŋŋ, blɔfo baakɛɛ customer relations and business management. Enɛ onaŋ yɛ he ko he ko ja, oyapay shika abɔ yɛ University of Ghana Business School kɛ hei krokomɛi. Shi Honourable Rita Naa Odoley Sowah efee lɛ mlɛo kwraa. Rosie, wɔya mli ni wɔyaye he odase. Shi te ona nɛkɛ kpɔ nɛɛ hu nɔ ha tɛŋŋ? Mina akɛ eyɛ jogbaŋŋ waa, ejaakɛ kɛ ohɔɔ nii ni ole bɔ ni okɛ mɛi baashara, eji nɔ ko ni ehiii. Shi kɛ ole bɔ ni okɛ mɛi baashara, ewa ni onitsumɔ hu yaa hiɛ jogbaŋŋ. Hewɔ kɛ akɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ efata initiative lɛ he, belɛ eji nɔ ko kpakpa. Hewɔ miikpa gbɛ akɛ kɛ mitee, atsɔɔ nii jogbaŋŋ ni eyɛ bɔ ni sa ni mɛi baanyɛ ni amɛkase nii mlamla. Nakai ni. Hewɔ nyɛhaa wɔkwɛa bɔ ni nikasemɔ yaa nɔ, belɛ wɔmu wɔnifeemɔ naa. Wɔha lɛ Chinese club, mɛni ji ogbɛi? Atsɛɔ mi Odoley Adjei. Okay, hewɔ wɔya. Mɛni ni baanyɛ, atsɛɔ bo mɛni? Odoley Adjei. Adjei, hewɔ wɔya. Shower, shower. Drizzle, drizzle. Rain, rain. Adoley. Good. Hewɔ mɔ ni damɔ center lɛ ji customer. Customer lɛ bu fai lɛ, hewɔ ni ha bo topic lɛ rain clap lɛ. Ona, clap ni atsɛɔ lɛ Chinese clap. Hewɔ you deserve it. Onu. Hewɔ wɔkɛɛ kɛ ogbele bo business lɛ, the customer is the king. Be wɔnuɔ ni ayɔɔ daa. The customer is the king. Customer, kɛji lɛ hewɔ ni lɛ, shi kwɛ o business lɛ, owie po, ogbele po ni obaakɛɛ ohɔɔ nɔ ko aloo otsu nɔ ko. Mɔ ni lɛ hewɔ ni ogbele onitsumɔ, nakai mɔ jɔɔ maŋtsɛ ni. Jɔɔ maŋtsɛ ni. Mikɛɛ lɛ hewɔ ogbele nitsumɔ lɛ. Hewɔ namɔ ji lɛ ha bo? Omaŋtsɛ ni, omanyɛ ni. Hewɔ kɛ okwɛ next picture nɛɛ, ona manyɛ kɛ maŋtsɛ. Kɛ lɛ bɛ jɛmɛ obaagbo nɔ, mɔ customer, ehiɛ kpakpa. Kɛ bɛ, jɛmɛ po etee off. Customer relationship. Ehiaa akɛ shi bɔ ni okɛ lɛ baafee. Kɛ next time po ni eho po ni eheee nɔ ko po lɛ, bɔ ni okɛ lɛ fee lɛ hewɔ, ebaahe nɔ ko. Aloo ebaatsi kɛbɛŋkɛ bo. Ona bɔ ni. Shi wɔmanyɛ kɛ wɔmaŋtsɛ nɛɛmɛi, kɛ obu lɛ, kɛ ofee lucky lɛ ebaawie. Ni kɛ obɛ lucky lɛ. And fair treatment. Ni ena, kɛ otee jara nɔ, ahɔɔ lɛ 2 cedi. Mɛɛba ni ona akɛ lɛ, ewo shoe ni ewo tie ko hewɔ, okɛɛ ni 20. Fair treatment. Fair treatment. Ni no kɛ nyɛbaabi wamɔ, aloo kɛ nyɛmiibi wamɔ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, kɛ nitsulɔ atsɛmɛi, ni amɛ obaaya amɛŋɔɔ, mɛi fɛɛ amɛkwɛɔ Ablade TV. Ni amrɔ nɛɛ awo kpakpa amɛmiikwɛ bo. Ofainɛ kɛ amɛ agba sane, ni mile akɛ amɛbaahere bo nɔ, ni kɛ wɔgbe naa nɛkɛ nɔ amɛbaabɔi bo tswaa. Yoo, wɔmiitao wamɔ kɛha nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie, wɔbaahe ovens lɛ babaoo, bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ abanyɛ eshɛ nii ni ekɛya. Labadi Beach Hotel, bei pii kɛ mitsi mibɛŋkɛ nyɛ kɛha wamɔ, nyɛwaa mi kɛjɛ etsɛ. Ni ŋmɛnɛ miibi nyɛ akɛ, kɛ nyɛmiikwɛ mi, maba nyɛŋɔɔ ekoŋŋ kɛha wamɔ kɛha nɛkɛ skills training program nɛɛ. Agbɛnɛ kɛ wɔkwɛ Holiday Inn, Marriott International Hotel, amɛ fɛɛ amɛyɛ biɛ, Ghana Airport Company, amɛyɛ biɛ nɛɛ, Magdan Shipping Company, Magdan nyɛmi nuu waa ni, wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ shi ebaana mi, ni ebaafɔ nine etsɛ mi, ebaafɔ nine etsɛ mi, ni ebaawa wɔ, ejaakɛ mikɛ lɛ fɛɛ jɛ Dade Kotopɔŋ. Hewɔ kɛ Knowledge Tree, amɛ hu amɛyɛ Akuaje. Knowledge Tree, matsi mabɛŋkɛ nyɛ, koni mabi nyɛ wamɔ, ni nyɛbawa bɔ ni afee ni nɛkɛ wɔ skills training program nɛɛ, nyɛ awo kpakpa skills training nɛɛ, eya nɔ jogbaŋŋ. Mɛi ni emamɔ tsui ni amɛkɛmiha ni ji estate companies fɛɛ maba nyɛŋɔɔ. Koala bii, amɛfã ko hu yɛ Dade Kotopɔŋ. Free zones, amɛ fɛɛ amɛyɛ biɛ. Embassies lɛ babaoo yɛ biɛ nɛɛ. Ni matsi mabɛŋkɛ nyɛ. Filling stations lɛ ni nyɛyɔɔ biɛ fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛbaanyɛ nyɛkɛ nɔ ko fiofio aba. Ni wɔnyɛ wɔkɛwa wɔnyɛmimɛi hii kɛ wɔnyɛmimɛi yei. Ejaakɛ nitsumɔ bɛ, shi kɛ amɛnyɛ amɛkase nitsumɔ nɛɛ, amɛ hu amɛkɛbaabɔ amɛbla, bɔ ni afee ni nɔyaa aba. Kɛ mitsi ko gbɛ, Macbells, matsi mabɛŋkɛ bo. Safolda Ventures, minyɛmi nuu, aloo mitsɛkwɛ, matsi mabɛŋkɛ bo, bɔ ni afee ni Unique Floral, mile akɛ okwɛ mi, owa mi, Zenith University College, lɛ hu matsi mabɛŋkɛ nyɛ. Ni babaoo, minyɛɛɛ matsi fɛɛ ta, jeee shwɛmɔ kwraa. Kɛ Joburg Foundation lɛ hu matsi mabɛŋkɛ nyɛ, amɛ hu amɛtsuɔ nii saŋŋ yɛ Dade Kotopɔŋ nɛɛ, matsi mabɛŋkɛ amɛ fɛɛ bɔ ni afee ni amɛnyɛ amɛwa, ni wɔkɛwa wɔnyɛmimɛi, bɔ ni afee ni kɛ wɔkamɔ shi wɔsɛɛ, wɔnyɛ wɔwo jogbaŋŋ. Ayɛ nyɛmimɛi komɛi, kɛ wɔkɛ company sɛɛ gbe naa, ni amɛ hu lɛ, ekolɛ amɛdamɔ company ko naa krɛdɛɛ ni obaayɔse, shi amɛkotoku lɛ mli kwɔ, ni amɛ hu amɛbaanyɛ ni amɛgbalɛ ma nɛkɛ nɔ, ni amɛkɛ amɛnine wo mli nɔ, jeee shwɛmɔ nɔ. Ebaafee gbeyei. Ni nɛɛ nakai nyɛmimɛi amɛŋmɔ fioo. Amɛŋmɔ fioo, yɛ lɛɛlɛŋ. Nyɛ awo kpakpa, kɛ amɛgba sane ni jeee Ga nɛɛ pɛ amɛhɔlɔ. Anɔkwale, maŋsɛɛ. Ei. Akwɛ wɔ. Nakai. Ewɔ, mabe onyɛ, minyɛmimɛi hii kɛ minyɛmimɛi yei, Ga-Dangme bii kɛ mɛi ni jeee Ga-Dangme, wɔkɛ nyɛ fɛɛ yɔɔ biɛ nɛɛ. Mɛi ni yɔɔ English ablotsiri, mɛi ni yɔɔ America, jeŋ koji fɛɛ, miitsɛ nyɛ. Kɛ asafo hu ji bo, ni ole akɛ shi oo, osafo lɛ nyɛdamɔ shi jogbaŋŋ. Mɛi yɛ asafo lɛ mli, ni amɛbaanyɛ amɛbawa wɔ. Living Streams nyɛyɛ biɛ nɛɛ. Mitsɛ Reverend Doctor Markwei, mitsɛ diɛŋtsɛ ni. Nyɛyɛ biɛ, mɛi baahi asafo lɛ mli, asafo lɛ amli ni amɛbaanyɛ amɛwa wɔ. Makpa fai, kɛ fioo lɛ ni oyɔɔ akato. Bo kɛ oven lɛ hemɔ kɛba, kɛ ashikishaŋ hemɔ kɛba, kɛ butter hemɔ kɛba, pencil lɛ ni akɛfoɔ hiŋmɛi sɛɛ hemɔ kɛba, ashinɔ ni wɔkɛbaatsɔɔ amɛ ashinɔ tsrɛmɔ, no hu fɛɛ ko ni okɛbaaba yɛ wɔnitsumɔ kasemɔ gbɛfaŋ, wɔbaamɔ mli. Wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ ablotsiri, miibe onyɛ, ni kɛ nyɛmiikwɛ mi lɛ, ni nyɛkɛ wamɔ aba. Enɛ wɔmiifee wɔha Dade Kotopɔŋ, ni nɔyaa kɛ shweremɔ aba aha wɔ. Wɔmajiatsɛmɛi, ni amɛ hu amɛbaanyɛ amɛwa. Fioo ni okɛbaaba, ebaafee wamɔ wulu kɛha Dade Kotopɔŋ, ni wɔsɛɛ, kwɛmɔ he ni Dade Kotopɔŋ yɔɔ, Nyɔŋmɔ eduro wɔ waa, wɔsɛɛ, yɛ hemɔkɛyeli akɛ abaaha wɔ shikpɔŋ ko hu po, ni wɔkɛlɛ mli. Ejaakɛ enɛ miifee yɛ office lɛ, wɔkɛ eko hu etee mɔ ko shia ni wɔmiifee. Kɛ aha wɔ he ko fioo lɛ, wɔkɛ structure ko baama jɛmɛ, bɔ ni afee ni daa gbo kɛ gbi lɛ naa nɔ ko miiya nɔ. Kɛ sewing machine jio, kɛ okɛba, no hu wɔbaamɔ mli. Ni kɛ sewing machine nɛɛ miiba, ni ekolɛ bo po nɔ envelope fioo ni okɛ nɔ ko miiwo mli po, ni akɛtsi nibii ayisɛɛ hu lɛ, no hu baafee. Ni akɛhe aligidɔŋ kɛ nibii, ni akɛwa nikpɛlɔi lɛ hu lɛ, no hu baawa wɔ jogbaŋŋ. Sɛɛ ni akɛ bɛ momo hu eba. Jeee envelope pɛ po ni bo lɛ momo lɛ, kpa nɛkɛ nɔ ojie onine yɛ he. Kɛ ofɔ nine otsɛ wɔ hu, yɛ yibɔ lɛ ni ha he lɛ, wɔbaaba kɛ foi kɛ foi, ni wɔbaahe wamɔ. Kɛ osumɔɔ ni kɛ owa wɔ, wɔha jeŋ fɛɛ ale hu lɛ, wɔbaaha jeŋ fɛɛ ale. Ni okɛ owa wɔ hu ni osumɔɔɔ ni mɔ ko ale hu lɛ, wɔhaŋ ni mɔ ko ale. Bɔ ni osumɔɔ lɛ, ni owamɔ aya. Wɔtswa he adafi jio, wɔkatswa he adafi lɛ, kɛ okɛɛ wɔ, wɔbaafee lɛ nakai wɔha bo. Awo kɛɛ bɔ ni osumɔɔ lɛ. Jɔɔ tswa amɛ, aloo jɔɔ tsɛ. Shi nɔ kome ni miitao mawie ji, nii ni wɔfeɔ, it's not political. Mikɛ politics wooo mli. Mifɔ yaa, mɛi ni misumɔɔ ni amɛbakase, amɛmiikase. Ewɔ kɛ bo hu obɛ miku lɛ mli, bianɛ ni nyɛfɔ oshiki eha mi, miji mla woo kpeenyo kɛha Dade Kotopɔŋ fɛɛ. Ewɔ kɛ obɛ miku lɛ mli po, ni oyɛ kuu kroko mli lɛ, kɛ owamɔ aba, ni wɔtsa yaa, bɔ ni afee ni wɔtsi Dade Kotopɔŋ lɛlɛ kɛya hiɛ. Enɛ nɔ ni owie no mli lɛ miikpa gbɛ akɛ no miiba. Ewɔ ni otsi ta nɛkɛ eshi mi waa shi kome. Ejaakɛ eji wiemɔ ko ni mli mitsi. Bei pii kɛji wɔ onukpai ni yɛ kui kui amli, NPP, NDC, CPP kɛ krokomɛi ni amɛmiifee nii lɛ, susumɔ ji, aloo bei ko jeee susumɔ pɛ shi bei komɛi anaa po akɛ ayabua sɛɛbii anaa kɛ miyɛ NDC aloo PAC lɛ, miyaloo mi diɛŋtsɛ misɛɛbii shi okɛɛ enɛ jeee nakai ni. Oba kɛha maŋbii lɛ, ni ofee kɛha amɛ. Owawo, ofainɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Wɔbɔ ofainɛ wɔmu sanegbaa naa, shi kɛ nɔ ko yɛ ni mibiko bo, ni obaasumɔ ni okɛɛ mɔ fɛɛ naa, ofainɛ sane lɛ yɛ okãa mli. Mada nyɛ shi jogbaŋŋ akɛ ŋmɛnɛ nyɛkɛ mi ebana sanegbaa yɛ nitsumɔ nɛɛ he. Ni eji miishɛɛ sane ha mi akɛ wɔnyɛ wɔto nitsumɔ nɛɛ shishi tamɔ bɔ ni miwo shi lɛ. Ni miida Yehowa shi akɛ mɛi hu eba ni amɛba amɛmiikase. Kɛ okwɛ wɔ, he fɛɛ ni oyɔɔ, obi lɛ, onabi lɛ, ni efeee nɔ ko yɛ shia, ni kɛji etsɛ lɛ ata agbo lɛ naa sɔŋŋ, agbo lɛ naa tamɔ ebe eho. Agbɛnɛ nyɛ awo kpakpa kɛɛ, nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa, baakase nɔ ko, ni ona shika ko kɛfata oshika he. bɔ ni afee ni nɔyaa kɛ shweremɔ aba aha Dade Kotopɔŋ bii fɛɛ. Wɔkɛɛ nyɛ awo kpakpa kɛha nɔyaa, nyɛ awo kpakpa kɛha shweremɔ, nyɛ awo kpakpa ni eba, ni mɔ fɛɛ mɔ ebaakaje, ni mɔ fɛɛ mɔ ashɔ fufɔ fiofio. Fufɔ shɔmɔ be eshɛ, anyɛmi nuu, anyɛmi yoo, ba ni obashɔ onɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Awo kpakpa baagbe mi yɛ, bɛ nɔ mabɔ eshɔkɔmɔ anɔ lɛ nɔ dani mashi kɛya oo. Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Auntie Grace. Yoo, Ablade abii, biɛ ji nɔ ni wɔkɛ nyɛ fɛɛ kɛmiiwa. Efeɔ akɛ pii ko bɛ tsɔ ni wɔbaawie dɔŋŋ. Ejaakɛ nibii fɛɛ akwa ni sa akɛ awie, awie fɛɛ yɛ we wulu nɛɛ mli. Hewɔ wɔheɔ wɔyeɔ akɛ nyɛ mɛi ni aba nyɛ akɛ nyɛbaawa, nyɛbaatswa ni nyɛwa. Nyɛ mɛi ni nyɛmiitao nyɛkase yɛ hu lɛ, nyɛbaaba hiɛ koni anyɛ atswala nyɛ naa jogbaŋŋ kɛha nyɛ wɔsɛɛ ko. Hewɔ po ekɛ kɔkɔ anyigba bɛ kɛ wɔ amu naa ko. Yoo, wɔmiida nyɛ awo kpakpa. Nyɛ awo ni sɛɛ bɛ, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ ee, oyiwaladɔŋŋ kɛ yiwaladɔŋŋ. Dɔŋ, dɔŋ, dɔŋ. Dɔŋ puɛkɛ. Yoo, wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo waa, ejaakɛ nɔ ni ofeɔ nɛɛ, kɛ wɔbaana mɛi pii ni yɔɔ he fɛɛ he ni amɛbaafee nɛkɛ nɔ nɛɛ kɛwa nyɛmimɛi abii, yei kɛ hii ni yɔɔ akutsei amli lɛ, miyɔɔ ya akɛ ebaawa jogbaŋŋ. Hewɔ nɔ ni ofee nɛɛ, wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo jogbaŋŋ, ni ekusɛ eye ebua bo yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli ni obaafee. Bɛ atsɛɔ mi Rosemary Kɔkɔ Anyigba, mikɛ Gabriel. Nii Obodai, Tɔgbɔ Ashɔŋ Kwao Sonu, ni dani wɔbaaya nɛɛ, nyɛmimɛi ekomɛi fioo komɛi yɛ biɛ ni amɛkwɛɔ Ablade TV lɛ jogbaŋŋ. Bɛ gbi etɛ nɛɛ, wɔbɔɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaatsitsi amɛteŋ amɛ ekomɛi atã, koni agbɛnɛ wɔda nyɛ shi akɛ be fɛɛ be ni nyɛkwɛɔ Ablade TV lɛ. Hewɔ Rosie hiɛ gbɛi komɛi yɛ biɛ nɛɛ, tamɔ enumɔ ko ekɛ, koni etsi amɛta ni wɔya. Yoo, mi lɛ gbɛi ni mina, mɔ ko baakɛɛ mifee partial shi mina gbɛi, hewɔ bɛ matsɛ gbɛi klɛŋklɛŋ. Yoo, bɛ tsɛ ogbɛi klɛŋklɛŋ wɔya. Yoo, bɛ mɔ atsɛɔ lɛ Rose Quay. Yoo, minyɛmi yoo Rose Quay, aloo mami Rose Quay. Ofainɛ miiŋa bo ee, wɔmiida bo shi akɛ okwɛɔ Ablade TV waa. Nakai. Yoo, bɛ mina Joyce Nto, wɔkɛɛ bo oyiwaladɔŋŋ, kɛ Isaac Gbɔnɔ. Yes, wɔtsɛ Isaac Gbɔnɔ. Kɛkɛ wɔkɛ wɔnyɛ wɔtsɛ sɛɛ de mɔ jogbaŋŋ. Shi wɔtsɛ nɛɛ, ekwɛɔ ni ecommentɔ waa. Ona, mɛi ni commentɔ ni wɔna amɛgbɛi lɛ, mla mla. Hewɔ wɔmiikpa nyɛ fai, kɛ nyɛmiikwɛ wɔ, nyɛ commenta, ni nyɛ share, koni wɔna akɛ wɔtsɛmɛi kɛ wɔmamimɛi kɛ wɔnyɛmimɛi, nyɛmiikwɛ wɔnibii lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ bɛ wɔtsɛ Isaac Gbɔnɔ, oyiwaladɔŋŋ akɛ okwɛɔ Ablade. Wɔtsɛ John Kwei Kwao, ebɔ Ablade TV kwɛmɔ nɛɛ tsɛ. Hewɔ wɔtsɛ, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Ni yɛ mipapa gbɛi yɛ biɛ, James. Mitsɛ James Frankson Tete, Tete. Tete. Wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Wɔtsɛ nɛɛ, otsɛ egbɛi pɛ kɛkɛ ni okɛɛ oyiwaladɔŋŋ ee. Kɛ akɛɛ one of the most ardent viewers of Ablade TV, wɔtsɛ Frankson nɛɛ. Ni lɛ, be ni wɔ video lɛ baa land nɛkɛ nɔ, kɛ ekwɛ nɔ, e-prepare comment lɛ. Ni eha comprehensive comment ni obi akɛ wɔtsɛ nɛɛ, ŋmɛnɛ eyakase Ga he nibii lɛ. Egbala nibii amli ni etsɔɔ esusumɔ bɔ ni etaoɔ ni Ga ji, kɛ bɔ ni esusuɔ akɛ Gamɛi enaaa bɔ ni nibii yaa nɔ yɛ Ga, kɛ bɔ ni nibii efeee jogbaŋŋ. Bɛ mɛi abi lɛ, wɔtsɛ, mɛni ole, wɔtsɛ ofainɛ gbalamɔ nibii amli ha wɔ. Wɔtsɛ Frankson Tete, wɔkɛɛ nɔ oyiwaladɔŋŋ, ni okã he ni okwɛ Ablade TV. Yoo, bɛ wɔyɛ na Idi. Idi, mi diɛŋtsɛ ni miyakɔ gbɛi mikɛɛ, oh, ni wɔgbɛi nɛɛ te wɔbaatsɛ lɛ tɛŋŋ, wɔbaatsɛ lɛ Idi aloo wɔbaatsɛ lɛ Ed? Te wɔbaatsɛ lɛ tɛŋŋ, Idi aloo Ed? Mi matsɛ lɛ Idi. Idi, bɛ mi matsɛ lɛ Ed mɔ. Koni kɛ bo otɔ̃ bɛ mi nɔ ja, kɛ mi hu mitɔ̃ bɛ bo onɔ ja. Bɛ mɔ kome hu ni lɛ hu yɛ sure akɛ lɛ hu ekɛfee nakai nɔ. Shi mi ni 200. Oh, ni wɔfee Ga-Dangme channel lɛ, wɔbɛ kulɛ wɔbaakɛɛ shi mi ni, shi mi ni 200. Ntsɛ, mɛɛ gbɛi nɛ, ogbɛi masumɔ ni otsɔɔ wɔ shishi. Shi mi ni 200. Shi mi ni ji ogbɛi lɛ. Mɛni ji ogbɛi lɛ diɛŋtsɛ? Egbɛi ji shi mi ni 200. Yoo. Yoo, bɛ biɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ baa naagbee. Atsɛɔ mi Rosemary Kɔkɔ Anyigba, mikɛ Gabriel Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong kɛ Joshua Tari Adom ni efee nifeemɔ nɛɛ kɛba ogbɛ nɔ. Kɛ okwɛ nifeemɔ nɛɛ ni efee bo fɔŋ, gbɔ oshwa kɛkɛ ni maŋbii kɛ suɔlɔi fɛɛ amɛna. Ni amɛkwɛ. Nyɛminuu Ebenezer Kei Saapɛ, nyɛminuu Makablɔ, kɛ nyɛminuu Paajo Anaŋ Ala, kɛ wɔnyɛmi yoo Naa Adole, mɛi fɛɛ wɔtsɛ eko wɔshi eko wɔkɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Kɔkɔ. Yoo, bɛ kɛ obaasumɔ okɛ wɔ ana shwɛmɔ, wɔyibɔ lɛ ji 024 143 1035, 024 143 1035. Kã he ni okwɛ Ablade TV, ejaakɛ Ablade TV lɛ, wɔhaa bo nɔ ni otaoɔ. Bye bye.